Jugi jugi Tripura hao tongwi phaibo Tiprasarokni jwngjal. Aro kakliya, nokthai kwchwio tongnani aro yokliya. Omo hai khe no bisi phaio thango, sal phaio thango, Tiprasarokni laibuma katalai aro swijakliya. Longtrai arep bai khopjak Lalmohon kamio phai sokpaikha CPIM naikolphang, ayakhaiba CPIM ni naikolmung bai twnwi bongni jwngjalno cherwi nainani hinwi phai sokpaikha. O kamio phainani kai twima twisa hapong hatai basogwibo paiya, basonanibo nangnai, basoyaibo chukya. Omo hai khe no aswk jwngjal bai ma tonglaio o kamini lukurok. Sorkar phaio thango, phaio thango. Tiprasa bosongni Tiprasarokno lai cherwibo nainai kwrwi, vote phaikai chini bongno baniwi bongno phemlogwi vote lanani bagwi bongno sal kwchwngo imang phunugwi kalango, aro waisa vote paikhai andani horno ma tonglaijago Tiprasa bosongni Tripura dophani lukurok. Lalmohon kamini lukurok omo hai jwngjal bai, omo hai tekto bai ma tongo. Bongni je imang, bongni je sakmang aro mukthango de ongno ongya. Bok nijino sai maya, bok sak baithangno obono wansugwi maya. Himnani se lama kwrwi, twima twisano basogwi ma thango, hapong hataino basogwi ma thango. Chananibo mai kwrwi, huk khailaiwi chajago. Sal kaisa phaikai, bisi kaisa phaikai, hukno se choprop jalaiwi, yakni dano kakya khaiwi, Tiprasa bosongni je Tripura dophani lukurok tabuk akhe ma tonglaijago. Nok nai naidi twnwi Lalmohon kamini je lukurokni nokthai, bongni himnani lama, bongni je thai kitingjak, je bongni jwngjal, obo tama wngwi tongkha, obono cherwi nainani hinwi CPIM ni comrade joto baksa kaiwi kha thonwi phaikha twnwi Longtrai arep bai khopjak Lalmohon kamio.